guitar tawh kisai pen a ka tan nga kum ci leng 92 khawng hinte maw. Tua kum panin ah i lunglut ci ni. Uk lian panin ah, tua panin tum kipanin a station tung ka tun pen 93 panin ah station tung ka tung a, tua khit tak ciang studio pen Kawlpi lam bangah studio om pak lo, ko hun, tua hun lai-a. Ahih ciang a Kawlpi a studio hong om pen 99 khawng pan hi in ah, ko tum lian ciang studio taktak a inn a om ciang, tua ciang a tum panin ah ko tum pen studio ka lut uh pen 2001 hi in ah, ka uk lian pen 92 khawng hi in, show tungah ka tum pen 93 khawng pan hi in ah, tua ciang studio pen 2001 khawng pan hi maw. Album pen ko band min tawh hi zong, tua ciang section player ci in ah, kei bek a tuam a ka tum ahi zong, ka tum limlim a bel record ka neih pen 500 ciang nei in ah, tua val bel ken record bawl nawn lo, 500 le cih khawng hi inteh maw. Ka band min uh pen Falcon Band hi in ah, Falcon Band ci in ah, tua ka kipat cil uh pen 2001 kum tua studio om ciang a, a kipan hi pah ung. Ka kipat cil vua bel lawmte tawh, ka khan gualpihte, ka lawmte uh tawh, ka sangkahpih khan lawmte tawh band tuamtuam khawng bel nei in ahi hang, tua 2000 khit nungsang ciang, studio om lam, studio om khit nungsang, studio ka lut khit uh ciang pen band dang om nawn lo. Falcon Band mah tawh concert ahi zong, Falcon Band mah tawh lakhum ahi zong a dang nei nawn lo, tua Falcon Band bek mah tawh nei ung. Falcon Band ci-a min ka piakna uh pen ko tum cil kei tawh, U Thawn Thang tawh, KB, tua khit ciang bass Za Khe tawh, tua khit tak ciang drum pen Khuppi tawh hi in ah, ka tum cil vua, Kalay University a English major khat a hilh khat, tua siapa pen Mandalay a singer hi in ah, composer zong hi, singer zong hi. Aman la hong khum nuam in, Kawlpi a hong sep tak ciang la hong khum nuam in, tua khumsak in ah, band min bang ci ding ci in ah, ko zong thei tuan lo, gelna zong om tuan lo, ngaihsut kholhna zong om tuan lo in ah, tua pan a Falcon Band ci ni hong cih ciang a, tua Falcon Band a kipsak hi ung ei. Ka kipat cil lian uh bel den a player teng maw, kei, tua khit tak ciang KB pen Thawn Thang, bass pen Za Khe, tua khit ciang drum pen Khuppi, ko teng li tawh kipan. Ko band Kawlgam lian bangah, tua a tawp lam ciang U Thawn Thang hi US a zin khit nung a ka zat uh Zamcin a ci om lai in ah, amah zong pastor sem in ah, biakinn ah full time a na sem maw. In tumpih bel khat vei ciang tumpih thei lai. Tua lo buang kei bek mah hi, Kawlgam lian a bang kei bek a cian suak ing maw. Kei bek a cian ka cih tak ciang, U Thawn Thang in ah, U Thawn Thang in ah KB in ah, 2008 khawng ahi nei ing maw. Tua pan a i hamsatna tua mah lam taisan in ah US ciang ah hong omsan. Tua khit tak ciang, Za Khe pen 2014 December in ah hong nusia maw. In tua khit tak ciang Khuppi zong, ka drummer uh Khuppi zong, tukum hih lai US ka tun zawh kal nih, 2018 June kha kal nihna ahi in deng maw, tua in nusia. In tua hong nusia pen nih hi in ah, kei tawh thum, U Thawn Thang tawh li hi in ah, tua ciang tua laitak keyboard nung a hong tumpih zel Zamcin tawh hi in ah, lawlawse Zamcin tawh Kawlgam ah om pen kei tawh Zamcin hi in ah, Zamcin in pastor hong sepsan full time a maw. In tumpih ve thei veve lai. In ka lawm dangte bel U Thawn Thang lo buang ka lawm nihte bel hong nusia hi ta maw. Bangbang ahi zong mi bel a thak hong kul ding. Tua ciang i sep theih dang lam ton lo i takte music mah tum, i Pasian piak zong hi mah i tak ciang tum suak sawm ing inah tua tungtawn inah i a hih theih nak le gen theih luat bel om kei maw? Tua ci ding, tua ci ding inah tua ci limlim ding cih theih bel om kei in a hiang a Falcon Band mah deih ing. In tua khit tak ciang tua lai-ah hong huh zo ding om le, hong huh zo thak ding tawh, hong panpih thak ding tawh ding nuam lai ing. US a tua tung ka paina vai pen Zomi Innkuan USA kici inah, ZIUSA inah khawmpi a bawl zel uh hi inah, tua khawmpi ah music tum ding sam uh ahih tak cianga, tua sapna lai tawh US a tung thei, US hong pai thei hi. US khawm sung uh state 20 kim khawng hinte maw ka phak uh in, nuam zong sa ing, tua ciang nopci zong nopci sa ing maw, nuamsa peuhmah ing ei. I tua ciangciang, kei muhna ciangciang bang hileh in, thupi sa ing, ka thupi sa ing ka cih tak ciang, inn lam tawh mah bang kibang maw. In leitungah i nuntak sung nasep mah i deih pen ahih tak cianga, nak hih lai zong nasep mah kideih, nasep tektek zong nasep hoih kideih in, na kisem tek inah, tua thupi sa ing. I nasep hanciam zong sa ing maw. In i hihna ciatah, tu ciangciang zong citak sa ing inah, Tua i cihtakna khat mu ing, tua khit tak ciang i nasepnate a hanciam zong sa ing maw. Nasepnate zong i kei zakna ciangciang hi le minpha tampi tak zong kingah ci maw. In tua kei muhna ah thupi sa peuhmah ing. I nasep mah i hanciam valval mahmah a thupi sa ngei kei muhna ah. Thupi kei a ding lian bang bel i a thak vive hi na, a diakdiak in ah, thupi lo ka gen, thupi lo cia ka gen ding om lo zaw in ah, kei a ding a thak vive in thupi sak hi ning. Tua penpen mah cia gen valval ding zong i cian vat tuan keng. Tua dan a ka gen ding tel kei mah ing maw. In thupi sa ing, a vekpi in a mate a khin mah in te maw, a diakdiak in ah i mun khempeuh ka paina khempeuh ah, concert khawng kibawlpih, tua khit ciang concert ki music khawng tum kha ka hih tak ciang kei a ding pen ka music tumnate, biakinn a ka tumnate ahi zong, tua ciang kipawlna tuamtuam pan a kisam tu ka tumnate zong tuate pen kei a ding a mate a pha diak deuh in te maw, lungdam. Kawlgam tung lian leng, ka tum ding khui khat, studio lam a tawmcik om in cin. Tua lo a maban sau dingin bel, ka gospel trip uh zom nung maw, Zogam gospel trip zom ding. Tua khit tak ciang, ka ministry uh, Music Ministry for Christ, MMC zong zom nung. Tuate gel bel, a diakdiakin, tuate gel maban nei ung. Tuate gel maban om in te maw. Tha piak nop, khangthak music te, tha piak nop ci ding hiam, ahih kei leh i deihsakna ci ding hiam a khat kong gen nop bel, ko hun lai dan, ko hun lai ci se le hang, a ka kum uh a tam luat lo hang, tun zong a tumtum lai, a hanciamciam lai mah hi ung, ahi hang na, ko hanciam lai, ko tum cil lai a, i guitar nangawn a khau kim lua tum maw ko in ah, bangbang ahi zong, tu hun ciang tum nuam leu cin, guitar na ngei vua om, a van, a kim a om, ahih tak ciang, ko zong, i guitar khau kim lo pipi a ka tum mah uh tawh, ka hanciamna uh tawh, hih ciang tung thei ka hih uh ciang, no guitar na ngei vua om pah, effect bang peuhmah ko mu ngei lo. Station tung ka tun ciang vua, aw hih pen effect cih a mu pan ka hih ciang vua. Bangbang ahi zong na ngei vua om, na sawk nang, themcik kal khat kal nih suan le cin tua na guitar uh om, na effect uh om ahih tak ciang. I nasep na gimta zong un ah, na sangkah nong na gim uh zong, khat peuhpeuh na hihna uh khat peuhpeuh na gim uh zong. I giming ci lo ding ah, na uk nak uh leh, tua pen, va la tata un la tum tata leu cin, i tua hong deihsak ing, bang hang hiam cih leh, i maban om lai ahih tak ciang, guitar khau kim lopi a i sin zong, hih ciang tung ahih tak ciang, guitar khau kim a tum leu cin, sin leu cin, i tampi tak khantohna hong om ding ahih tak ciang tua, kong deihsakna hi. In tua zong tha zong pia nuam ing e maw. In tum tata un la, sin tata un cih khat maw ta. Tua tha hong pia nuam ing e. Tha hong pia mimal kim tung ka lungdam. A diakdiak a, Zomi a kicite pen a ki-it namte ahih tak ciang, ka music tum uh zong tua tan Zomi sung mah tha nong piak man vua hih ciang mah tung hi uh maw. In bangbang ahi zong i Zomi sungah, music pen i a kideih mahmah zong a kilunggulh tek, zong a ki-uk tek ahih tak ciang, tua pen tha hong pia lai leu cin. Bang hang hiam cih leh ko music tumte ahi zong, lasate ka hi zong, ka tum mawkmawk bek uh hi lo, ka sak mawkmawk, ka tum ciang vua, ka sak ciang vua, i tawmvei sung nong et pak uh, tawmvei sung nong pai pak uh pen ko a ding tha hi in ah, tua tawmvei sung na hun uh nong piak pak uh, khut khatvei nong bet pak uh pen ko a ding tha hi in ah, tua tawm a tha hong pia zel leu cin, tua khit tak ciang, i panpih theihna om le zong panpih a ngaite ka hi ve ko. Bang hiam cih leh, a dang zong kisem khol lo, hih tawm a, a kivak, hih tawm a an a kine ahih tak ciang a, panpih theihna om le zong panpih un la, tua bek tham lo i tha zong pia den un cih pen, no kiang panin ah ko tha a la ka hih tak uh ciang, i bangbang ahi zong, no tha nong piaksa uh ka lungdam in, a kik uh ah, a kik ciang ka maban uh ah no tha mah kisam lai hi ung cih zong, hong gen nuam lai ing ei. In tha hong pia no tha nong piak den ding uh ka lunggulhna uh, ka tha uh pen no kiang pan tha nong piakna uh hi cih zong hong gen nuam thang pi den lai vo maw. Lungdam.